Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын 20 сюрс гектар вылэ валэсъюос киземын. Ваньмызэ валэс пӧлысь со ог 7 процент луэ. Гырон-кизён ужъёс борды та нуналъёсы басьтӥськизы уйпал ёросъёс но. Кызьы астэ калык пӧлын возёно, вальсын бергано — ваньзэ сое тодо Ижкарысь 247-тӥ нылпи садысь пиналъёс. Кадет группаысь нылпиос понна туннэ бал ортчиз. Тылпу кысӥсьёс ӧнер нуналзэс пусйыны дасясько. Можгаысь тылпу кысонъя частьын ӧнер нуналзылы сӥё-дано ужрад ортчиз. Егит ӧнерчиос присяга сётӥзы. Улосысь но муниципал кылдытэтъёсысь кивалтӥсь ёзъёс валче ог-огзэс валаса ужаны кулэ. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Россия азьмуртлэн таӵе кылъёсыныз вазиськиз шаерысьтымы ас коже кивалтон ёзъёсын ужасьёслы. Соослэн ӧнер нуналзылы сӥзьыса Ижкарысь Йӧскалык театрын сӥё-дано кенешон ортчиз. Отчы шаерысьтымы ваньмысьтыз сямен муниципал кылдытэтъёсысь ӧнерчиос люкаськизы. Сӥё-дано кенешонын Александр Соловьёв нимысьтыз пусйиз: ӵапак муниципал кылдытэтъёсысь ӧнерчиослэн ужамзы бордысь потэ, кыӵе дунъет сётэ калык улосысь кивалтон ёзъёслы. Солэн верамезъя, экономикаын шуг-секытъёс вань, но нырысетӥ кварталлы йылпумъянъёс оскон пыӵато. Соин ик муниципал кылдытэтъёслы азьланьын но юрттэт луоз. Нош соослэн ужоскетъёссы ялан йыло, али трос тыршо утялскон ужъёсын. Котькуд муниципал кылдытэтын али, кызьы шуиськом, тодо, благоустройство шуиськом, октӥськиськом, калтӥськиськом, жуг-жагез октӥськом, дасяськиськом Вормон нуналлы. Озьы ик уже гурт удысын кутскемын уже этот посевной ужъёс. Удмуртиын 20 сюрс гектар вылэ валэсъюос киземын. Ваньмызэ валэс пӧлысь со ог 7 процент луэ. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Туннэ элькунысь ваньмаз сямен ёросъёсын кизён ужъёс мыно ини. Бусыослэсь вуэмзэс витё на Яр но Камбарка ёросъёсысь гинэ возёсъёс. Тужгес но трос киземын туннэ Вавож ёросын. Чакламзылэсь ньыльмосэз тысё но пуртэсо культураоссы муэс огемын. Мукет ёросъёсъя лыдпусъёс трослы ичиесьгес на. Гырон-кизён ужъёс борды та нуналъёсы басьтӥськизы Глазов ёросын но. Куазь туэ чебер, тупась, но таӵе шундыё но тӧло куазь музъемез туж ӝог куасьтэ. Соин ик гуртоослы вакчи дыр ӵоже кизёнэз радъяно. Глазов ёросэ вуылӥз Роман Вагинов. Техника вуж ке но, ас ужзэ ӟеч быдэстэ, шуэ Дмитрий Ашихмин. Куинетӥ нуналзэ татысь гуртоос кизён ужъёсты нуо. Ужзы трос ай, кизёно бусыоссы 2400 гектар. Куазь но техника гинэ ужаны мед сётоз, ваньмыз дась. Техникаез нормальный, сеялкаез, кемагес лэсьтыны турттӥм, запчасть витьыса улӥм. Трактор? Тракторез более-менее ветлэ. Вуж, но всё равно лэсьтӥськом. Тулыс бусы ужъёс азьын эштосэ кун субсидиос вуизы. Коньдон дыраз тупаз, эстӥськон но минерал сылалъёс басьтӥм. Музъемез утялтытэк табыш уд басьты, шуэ кивалтӥсь Николай Плетенёв. Вуизы эштосэ выль ужасьёс но. Урод мылкыдын ке кутсконо, ужанэз но ӧвӧл соку. Ӟеч мылкыдын хоть мар борды кутсконо. Кыӵе секыт мед луоз но, адями быгатоз сое лэсьтыны. Ӧвӧл на аналсконо, ӧвӧл азьтэмсконо. И тупатскоз, ӟеч луоз, улон но ӟеч луоз. Калыкты тырме? Калыкмы тырме. Калыкмы, дышетӥм вить муртэз, егитъёсты, трактористэ. Куазь сётӥз ке, вань ужъёсты 12-15 нунал куспын быдтыны тыршом, шуо Глазов ёросын улӥсьёс. Туэ куазь чебер, соин сэрен лымшор но, уйпал ёросъёс но тулыс ужъёсты огдыре кутскизы. Азьвыл арнялэсь ятыр вис луэ вал, шуэ гурт ужъёсъя министерствоысь ӧнерчи Николай Широбоков. Дотациос вань ёросъёсы ыстэмын. Погектарная поддержка, тӥни со 261 миллион манет, тоже келямын полностью, в полном объёме. И йӧл понна тӥни со 1 литрлы 497 миллион манет. И тӥни та поддержка, конечно, туж ин шӧдӥськоз, шӧдӥськиз. Шаерамы миллион гектарлэсь ятыр муосты гыроно-кизёно, соин ик гуртоос вазь ӵукнасен бер ӝытозь тыршо. Угось вашкала дырысен тодмо: одӥг тулыс нунал быдэс арез сюдэ. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун пуш ужъёсъя но шуэрес учыръёсъя министерствоысь ӧнерчиос куартолэзь праздникъёсы кужмоятэм амалэн ужалозы. Кышкытлыклэсь утиськонэ гинэ кык но ӝыны сюрс полицейскойёс пыриськозы. Шаерамы тужгес трос калыко ужрадъёс ортчозы 1-тӥ, 9-тӥ куартолэзе. Куартолэзь праздникъёс борды туэ ватсаське на Быдӟым нунал. Чакланъёсъя, ӵуказе уин 30 сюрслэсь трос калык черкъёсы вуылоз. Со сяна, демонстрациосы но мукет ужрадъёсы 70 сюрслэсь уно калык пыриськоз. Нош Вормонлы сӥзем праздникъёсы 150 сюрс пала калыкез витё. Соку тужгес трос калык люкаськоз ялан ӝуась тыл доры, шор площаде но Иж тыметлэн ярдураз. Югдурез утисьёс праздникъёсты сазь йырын ортчытыны дэмлало. Законъя, ульчаын, паркъёсын но скверъёсын кудӟытӥсьсэ юыны лэземын ӧвӧл. Калык пӧлын сур юэм понна штраф тупатэмын. Май праздникъёсты пумитаны дасесь культура удысын ужасьёс но. Соослэн дасяськонзы кӧня ке толэзь кыстӥськиз. Ижкарын тулыслэн но ужлэн праздниксылы сӥзем демонстрация ортчем сяна бадӟымесь шулдыръяськон ужрадъёс ӧръяськозы. Шоркарын улӥсьёсты но куноосты элькунысьтымы усточиос, озьы ик тодмо Россия кырӟасьёс шумпоттозы. Весь ваньмыз дась праздникез сыӵе профессионально но шулдыр быгатыса ортчытон понна. Трос луозы воштӥськонъёс, площадкаос но воштэмын луоз, сценаос но мукет интыосынгес луозы, соин ик бадӟым артистъёс но «Ласковый май», шуом, 1-тӥ мае лыктэ, собере демонстрация но калык кылем арын сямен ик туж трос мылкыд карыса потыны дасяське. Кызьы астэ калык пӧлын возёно, кызьы вальсын бергано, кызьы веерез кутоно — ваньзэ сое тодо Ижкарысь 247-тӥ номеро нылпи садысь бадӟым группаысь пиналъёс. Витетӥ арзэ соос понна бал ортче. Та нылпи садын быдэс Россиын нырысетӥосыз пӧлын кадет группаос кылдӥзы. Со вал 13 ар талэсь азьло. Балэ вуылӥз Светлана Добрякова. Ворсам веерен кавалер пала шонтӥськод ке, азьпала сюрес куриськод, яке усьтэм веерен кӧня ке пол шонаськод ке, эктыны мылкыдыд сярысь вераськод. Веерлэсь кылзэ тодо кадет группае ветлӥсь нылъёс. Ижкарысь 247-тӥ нылпи садын 13-тӥ арзэ «Надежда России» программая ужало. Пограничникъёсты дышето. Кадет бал — тужгес но чеберез, яркытэз ортчытоно ужрадзы. Ми туж кема дасяським, дасямы туж трос эктонъёс, гавот, кадетский вальс милям туж умой, полонез, шудонъёс, кудъёсыз балын нуо. Вераськоно каллен, дыртытэк, нош эктӥськод ке, мылкыдын, пыдъёстэ жалятэк. Сыӵе куд-ог куронъёсыз кадет баллэн. Мне больше понравился марш. Почему? Ну, там это, потому что там мальчики танцуют только. Пиос татын валамон ини валтӥсьёсыз. Соос нылъёсты эктонэ ӧтё, эктонын валто, интыязы келяло. Азьвыл кадетъёс со дворян семьяосысь пиос, соос кунэз утисьёс луылӥзы. Нош туэ кадетъёс со нырысь ик патриотъёс. 247-тӥ нылпи садын тубатэн-тубатэн дышетон мынэ. Семьяын, дорын, нылпи садын кусыпъёс бордысен кутскыса, шаерлы, шоркарлы яратон пыӵато. Нош бадӟым группаосын ини быдэс кунлы, калыклы. Дети занимаются, помимо того, что узнают историю Родины, ходят в музей Калашникова на занятия «Богатыри земли русской», то есть историю Руси изучают. Они танцуют, они, как обычные же дети, играют, но немножечко больше узнают о своей родине. Та нылпи садын быдэс Россиын нырысетӥосыз пӧлын кадет группаос кылдӥзы. Татысь потыса тросэз пиналъёс кадет классъёсын дышетсконзэс азьланьто. Нош азьпалан кин тодэ, соос пӧлысь офицеръёс но генералъёс пӧрмозы. Но огез тодмо ини, соос ено воргоронъёс но ненег нылкышноос одно луозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе тылпу кысонъя службалэн нуналэз. Тылпулэсь утиськон улонын одӥгез кулэез но котькуд дауръёсы валтӥсь ӧр луэ. Пожарнойёс нош котькуд вакытъёсы валтӥсь батыръёс луо. Юрттыны котьку дась кышкасьтэм воргоронъёс улонзэс жалятэк службазэс нуо. Сыӵе ӧнерчиос котькуд карын но ёросын вань. Тылпу кысонъя службалэсь нуналзэ пусъён улсын Можга карын сӥё-дано ужрад ортчиз. Ӧнер нуналзылы сӥзьыса Можгаысь тылпу кысӥсьёс выль ужасьёс понна ужрад ортчытӥзы — присяга кутон. Сергей Николаев ог куать ар ӵоже ни тылпу кысонъя службаын. Та дыр ӵоже трос учыръёс вал ни, данъетъёсын но пусъемын. Пожарнойлэн ужез капчи ӧвӧл ке но, шуг-секытъёс уг кышкато. 10-тӥ арын ужан пыри, вить арзэ работникын ужай, кылем арысен тани погонэз сотруднике перевелся. Али сотрудникын озьы ик пожарныйын ужасько. По Калинина коркась куинь адямиез поттӥм, улэп кылизы, со понна медаль сётӥзы. Можгаысь пожарнойёс туэ кык полэс юбилей пусъё: тылпу кысонъя службалы 90, частьсылы 50 ар тырме. Котькуд нунал, час, минут ӧнерчиос, ас ужзэс тодӥсь-валась воргоронъёс югдурез чаклало, утё. Тулыс, что сизьым, что гужем, всё равно кыӵе ке но происшествиос луо, весь на бдительности, кызьы шуо данлары, весь на страже пукиськом. Тулыс, сизьым — пожароопасный период, турын милям постоянно ӝуа, быдэс республика, можно шуыны. Можга частьысь пожарнойёс карын но огъя ёросъя югдурез чаклало. Шурес учыре вакчи дыр куспын вуон но тылэз кысон понна котькуд секунд зарни чотын. Техника но янгышаны кулэ ӧвӧл. Котькуд мултэс ӝегатскон — со адямилэн улонэз. Соин тылпу кысӥсьёс огкылысь ужало, одӥг бадӟым семьяын выллем. Ӧнер нуналэз но кык бадӟым юбилейёсты пусъён улсын Можгаысь тужгес усто тылпу кысӥсьёсты данъязы, тау каронъёс сётъязы. Тросэз соос пӧлысь одӥг гинэ адямиез тылпуысь ӧз поттэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьпалан куинь шутэтскон нуналъёс. Тросэз инкуазе, сад-бакчаосазы мынозы. Соин валче Россиысь шуэрес учыръёсъя министерстволэн Удмурт Элькунъя управлениез тодэ вайытэ: та нуналъёсы нюлэскын, бусыын тылскыны, кӧс турынэз ӝуатыны яке сад-бакчаын жуг-жагез сутыны лэземын нимысьтыз куронъёсъя гинэ. Соосты тӥясьёс кыл кутон улэ кыскемын луозы. Тылпу потон ласянь кышкытлык кылдэмын куазь кӧс возиськемен. Возь вылысь кылем ар кӧс турын вылэ усем тылгизьы капчиен кенӟе но тыл котырак вӧлме. Озьы тылпу нюлэскы но, гуртэ но вуыны быгатэ. Шукрес учыръёсты палэнтон вылысь тылпулэсь утиськонъя кышкытлыко вакыт ялэмын. Соин ик ӧнерчиос калыкез та нуналъёсы сак луыны курыса вазисько. Тылпу потон сяна, инкуазьын шутэтскон, сад-бакчаын ужан дыръя шыр висён алям пумысен кышкытлык кылдэ. Ӧнерчиослэн чакланъёссыя, туэ югдур эшшо но сюлмаськымонгес, шыръёслэн лыдзы трос. Нош коньдэт чотын нылпи лагерьёсты гинэ тазатозы. Соин ик сад-бакчаосы ветлӥсьёс, бусыын ужасьёс асьсэос чакласькыны кулэ. Юртъер котырез утялтыку ымнырез ворсано, сиськон яке тамак кыскон азьын киосты миськоно. Нош тазалыкты лябӟыны, висёнлэн тодметъёсыз шараяськыны кутскизы ке, одно ик эмчиос доры вазиськоно. Озьы ик кышкытлык вайо лемтэйёс. Соосын вӧлмытӥськись черъёсын югдур элькунамы сюлмаськытэ. Соин ик ӧнерчиос калыкез сак луыны куро. Куако интыосын ужаны, нюлэскы пыраны муг кылдӥз ке, нимысьтыз дӥськут дӥсяно. Лемтэйёсты кышкатӥсь суретэн пазяськоно. Ӧнерчиос озьы ик тэльын будӥсь сяськаосты доре ваёнлэсь, калгись пуныосты, кочышъёсты вешанлэсь но возиськыны косо. Соос пыр лемтэйёс адями доры вуыны быгато. Куартолэзь праздникъёсы Удмуртиын куазь шуныт возиськоз, зоръёс но луыны кулэ ӧвӧл, ивортэ Удмурт гидрометцентр. Но куазь шунытсэ бусьтэр сётыны уг дырты на. Нуназе температура 10 градуслэсь вылӥегес ӝутскылоз, нош уйёсы 0 градус котырын возиськоз. Унояз ёросъёсын музъем вылын кынтылоз. Арня пумын куд-ог интыосын зорыны но быгатоз. Вуоно арня вискын но куазь таӵегес ик возиськоз, шуо синоптикъёс. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.